MM on Poolas, on täiesti uuel vastvalminud kompleksis, mis on tänasel päeval maailma kõige niisugune viimasem sõna ja kõige uhkem. Ja on oodata sinna nii palju külalisi, et tuleb kõige aegade kõige suurem võistlus. Põhiliselt on meil ikkagi Euroopa tase, on, võime lugeda ka maailma tase. Et loodame jällegi võistkondliku võidu võtta, seda vist juba kas 15. aastat järjest või. Et tahaks ikka loota, et lipp veel ei lange. Ta toimub lähedal, aga samas ka iga rada on ikkagi omaette unikaalne oma nii-öelda haarduvusest, sellest rajakatte materjalist, kuigi palju ilmast ja veel paljudest muudest teguritest, et siin päris paraleele tõmmata, et ta lähedal on ja et meil on lihtne, seda ma ei tahaks. Kindlasti tõmbab ka see, et on tulemas nagu kõige aegade kõige suurem pidu, mida keegi ei taha vahele jätta. Et lisaks ka on meil veel nii-öelda liitumas ka päris arvestatav kogus toetajaliikmeid, kes tulevad kaasa elama.